Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မဟာသမ္ပရာသုတ်တော်ရဲ့ အမွန်က ပါဠိတော်မြတ်ကြီး Himavā rājadhāmā gandhabbā kapilaṃ vane vasaṃ susunāga purakkharo mukhadise rabbhuṇṇame. Cakkavāḷa pariccheda bhūmyā brahmajālikaṃ. Tassa saddhipi vālake nikkhaṇe nibbinde ṭhite. Dakkhinasaṃ paribhājanto jinesa vivādakaṃ. Mahābyūhaṃ dummudānaṃ piṭakaneca suṇakaṃ. Suvaṭṭhakaṃ anussattānaṃ purabhedesa bodhinaṃ. Vatthu bhikkhūnamāsaki samārānāma dassanaṃ. Na me khaṇena yassevaṃ dhammāpi samparogataṃ. Kālādisesaṃ adivena nesaṃ bhidhātito pi va. Tasmā bhinnavādanesu maṅgalaṃ vadantha hitaṃ. Vattabbaṃ vicaranto tum devadattaṃ paṇamā vo. Himavā rājadhāmā ဇီဂျီကျောင်းက နွေမဟာ ဆံးအ ဟိမဝန္တာဒေသစာ၏ ကြွရှိတော်မူရာမှာ အာဂင်တော် ပြောင်းလဲတော်မူ၍ ကပိလမိဝနေ ကပိလဝပြည် နေမအုံတို့၌ သုသုဏဂပုရကရော သာဂိနွေဝင် နုနေပျိုမြင့် အသက် 500 ပြည့်သော ရဟန်း 500 တို့သည် ရှေးရှုပြုရသည်ဖြစ်၍ ဝတ္တဝတ္တနော နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် စေတမုန်နမေ နယုံလပင်နေ၌ မုဂ္ဂတေ မဂ္ဂဝေတေ ဥဒိအရှေလဝုတေသောအခါ၌ စက္ကဝါဠပရိစ္ဆေဒ စကြဝဠာမျက်နှာကြီးကို ပိုင်းခြားပြု၍ ဘုံမြပရမဇာနိကံ မြေပြင်မှ ပထမဇန်ဘုံ၌ အဝါလက်ကေ သာမီပြားများ ထိုလောက်ယူမြတ်သောအရပ်၌